Umělá inteligence nově pomáhá v bioptické laboratoři Plzeň s diagnostikou karcinomu prostaty. Zárodky karcinomu předstojné žlázy má v těle až třetina českých mužů kolem 40 let. V případě věku nad 70 let pak už jde o celé 2/3. Zachycení nemoci v její časné fázi zvyšuje naději na úspěšné uzdravení. Digitální technologie tak představuje významný pokrok v diagnostice onemocnění. Pro léčbu karcinomu prostaty je zásadní provedení bioptického vyšetření. To bioptické vyšetření jednak má potvrdit či vyloučit přítomnost nádorového bujení v té žláze a jednak samozřejmě určuje tu diferenciaci neboli grade toho tumoru. Klasickým způsobem, jak vyšetřovat tyto prostatické punkce, je samozřejmě vyšetření pod mikroskopem. Každopádně dnes do toho vstupují moderní technologie a samozřejmě dnes již existují systémy, které dokáží ty punkční biopsie hodnotit v rámci umělé inteligence. My sme mali možnosť v bioptické laboratórii vyskúšať 3 asi najpokročilejšie a najviac využívanejšie systémy a nakoniec sme sa rozhodli podľa nášho názoru pre ten najlepší. Pod názvom Galen Prostate firmy Ibex. Je to momentálne najrozšírenejšie AI riešenie na diagnostiku prostaty. Výhodou toho programu je, že vám to takto farebne vyznačí, kde ten karcinóm sa nachádza. Zároveň sa vieme veľmi elegantne a rýchlo navigovať, takže jedným klikom nám program ukáže to najsuspektnejšie miesto, kde sa nachádza karcinóm. Tá umelá inteligencia je veľmi dobrý, kvalifikovaný pomocník toho patológa, ktorý nám hovorí, že tu pravdepodobne bude karcinóm, tu pravdepodobne nebude karcinóm, ten grade bude taký alebo onaký. AI používaná v bioptické laboratoři dosáhla takové úrovně spolehlivosti, že téměř nedělá chyby. Její závěry jsou přesné na 99%. V mnohých prípadoch došlo vlastne k tomu, že tá umelá inteligencia opraví diagnózu patológa a spätne, keď sa patológ pozerá vlastne na skutočné sklíčka, doplní si prípadne imunohistochemické vyšetrenie, tak musí dať za pravdu tomu programu. Takže výrazne redukuje počet falošne negatívnych výsledkov. Takže že pacient má karcinóm prostaty, patológ by povedal, že tam nie je a ten program povie, že nemáš pravdu, karcinóm tam je a oprav si diagnózu. Čiže patológ naozaj má veľkú pomoc v tom programe.